Talowanso mu mwezi wa February womwe mkati mwakemu muli tsiku limene ena mu gulu la anthu amene sadziwa chiyambi cha tsiku limeneli amasangalala poonetsana chikondi ndi wokondedwa wawo. Anthu kaya ndi apabanja kapena ndi anthu amene ali mu chiwerewere. Koma tikayiona mbiri ya tsiku limeneli ndi chinthu chimene chili ad-dalala, chinthu chimene chili chosochera, Msilamu asachitsatire. Ambiri mu gulu la anthu amanena kuti chiyambi chake chidayambika ndi St Valentine amene adayikidwa ku ndende ndipo adaphedwa. Koma mu period imene iyeyo adali ku ndende akuti amamuphunzitsa mtsikana yemwe adali wa guard wa ku ndendeko. Ndiye akumuphunzitsa zokhudza chipembedzo, mtsikana anali wosaona. Ndipo padafika point yoti adamupempherera mtsikana uja ndikupezeka zoti waona. Ndiye mtsikanayu adalemba kalata ya chikondi kumulembera St Valentine. Ndipo St Valentine adayiwerenga tsiku limene iye amakaphedwa. Zimafotokozedwa ngati zimenezo. Koma chiyambi chake si chimenecho yayi. Chiyambi chake ndi Arum, Aroma, amene amapanga pa 13, 14, 15 February chisangalalo chotchedwa Lupercalia. Ndipo mukafuna kudziwa zambiri mukhoza kufufuza inuyo pa intaneti, mupita mukasaka Lupercalia, chisangalalo chimene amapanga Aroma. Ndipo muchisangalalo mmenemu chimene chimachitika nchonena kuti amapha mbuzi yayimuna komanso galu. Ndiye amatenga zikopa za nyama ziwirizi ndi kuwayala atsikana achichepere, atsikana amene adali achichepere ndi kuwayala pamzere, malaini ali mbulanda. Atsikana amavula zovala ndipo amawayala laini pa bwalo limene iwo amapangira zimenezi. Ndiye amawakwapula, mtsikana wina aliyense amamukwapula ndi chikopa chimenechi. Ndiye amatenga mayina awo kuwalemba pa kapepala, aliyense dzina pa pepala lake, ndipo amapindapinda mapepala aja ndi kuwaponyera mu chimtsuko kapena kuti chibo chachikulu. Ndipo amasakaniza-sakaniza mayina aja, kenako amuna amabwera ndi kumatola pepala lililonse. Dzina limene lili pamenepo polo amatengana ndi mtsikana ameneyo kwa chaka ndikumakachita naye chisembwere. Samakwatira iyayi. Achita naye chisembwere kwa chaka mpakana kufikira chaka chinacho. Ndipo pa chisangalalo chimenechi pamakhala kuledzera, kuchita chiwerewere chimenecho ndi zina zonyasa zimene mungazitchulezo. Ndiye pakupita kwa nthawi amene ali mtsogoleri wawo amene amatchedwa kuti Pope Gelasius, Pope Gelasius woyamba ndi amene adaphatikiza Lupercaliayo cha mu 5th century. Anayiphatikiza Lupercalia limodzi ndi tsiku la St Valentine limene anaphedwali, ndi cholinga chonena kuti anthu asiye kusangalala za Lupercalia azisangalala za St Valentine. Koma kunali kufuna kubisa ntchito yonyasa imene idakhazikika pakati pawo. Ndiye zidafalikira madera osiyanasiyana kuti limene ndi tsiku lopatulika limene inu ndine tikuyeneka kusangalala. Ala kulli hal, Msilamu asasangalale nawo kapena kuti asakhudzidwe ndi tsiku limeneli. Kaya ndi zokhudza St Valentine, kaya ndi zokhudza Lupercalia, Msilamu zisamukhudze ndipo iyeyo alitenge tsiku limeneli kukhala tsiku ngati mmene limakhalira lina lililonse, kaya mmene lilili lero 1 kapena 2, 3. Koma asalitenge kukhala tsiku lopatulika loti amuonetse mwamuna wake chikondi kapena amuonetse mkazi wake chikondi. Chifukwa tikatero ndiye kuti tikuwatsatira awo amene ali anthu osochera. Ndiye Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abdullah bin Umar adayankhula kunena kuti man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, aliyense amene atadzifananizire ndi zimene gulu lina lake likuchita lomwe lisali la wokhulupirira, iyeyo ndi mmodzi mwa iwowo. Ndipo Abdullah bin Amri adayankhula kunena kuti man bana fil ardi al-kuffar, aliyense amene wakhazikika ndi kumanga nyumba ku dera la anthu amene ali makuffar, wa sanaa nairuzahum wa mihrajanahum, ndi kumapezeka zonena kuti akuchita nawo nairuz, chisangalalo chawo cha new year, komanso ndi zisangalalo zina zimene iwo amasangalala zopatulika kwa iwo, kuti izizi ndi zimene iwo amachita, monga ngati izizi zimene tikuzitchulazi, iyeyu watashabbaha bihim, ndi kumawatsatiranso mu zinthu zina, kupanga imitate lifestyle yawo ndi zinthu zina, hushira ma'ahum yauma alqiyama, iyeyo adzadzutsidwa pamodzi ndi iwowo pa tsiku la chiweruzo. Ndi aliyense amene adzadzutsidwe mu gulu la makuffar, chabwino chake palibe pa tsiku limeneli.